Отправляемся. Okay. Dear guests, come with us. Our captain, his name is Juan there behind. Juan, ¿se oye allá detrás? Can you hear me there behind? Okay, our captain, his name is Juan. Viene con nosotros ahora nuestro capitán Juan. Begleite uns unsere Captain, heißt Juan. Okay, as I told you before, mangrove forest it is considered as the largest natural greenhouses of the tropical coast on the planet. A big organism that basically lives and reproduces between its roots to its branches, without to live beside the mud or fallen leaves in decomposition. Some specialists say that only the tropical rainforest can compete with the mangroves as foster and alimentary fountain. The formation it is the advance of the healthy vegetation to the sea. The formation it is where we have a bien temprano. Algunos más a ver el cruce sin haben vía acá. Frente a la derecha las montañas de la provincia de Samaná y la costa norte del país, la cual tiene 270 kilómetros de larga, que tiene más biodiversidad, la naturaleza del país, donde tenemos montañas entre 600 a 3000, sobre los 3000 metros sobre el nivel del mar, y tenemos muchas. Ok, familia, el Parque Nacional Los Haitises fue declarado como familia, el Parque Nacional Los Haitises fue declarado como Parque Nacional en el año de 1976 durante el gobierno del expresidente Joaquín Balaguer, con un área total de unos 1.600 kilómetros cuadrados. No se olviden que el área que corresponde a la provincia de Samaná tiene 208 kilómetros cuadrados. Este parque comienza aquí, pasa por el sur y el este del país, y el nombre de Los Haitises no tiene nada que ver con nuestro vecino país Haití. Haitises, porque esos pequeños islotes que se ven en el medio del mar se llaman en el país botes o Haitises. Entonces estos botes, como le llamamos nosotros, estuvieron millones de años atrás en el fondo del mar y como movimientos tectónicos fueron subiendo, y cada vez que sí tenemos terremotos, los vientos tectónicos siguen subiendo hacia arriba. Esas plantas que ustedes ven sobre los botes o Haitises son plantas especiales que crecen directamente sobre las rocas calizas, se alimentan de la humedad. Cuando las hojas de la misma planta caen hacia abajo, secas, se fructifican y se convierten en abono orgánico para la misma planta. No se olviden, no se olviden que en el Parque Nacional Los Haitises tenemos la mayor cantidad de agua dulce del país, o la reserva de agua dulce más grande del país, una de las más grandes del mundo. Tenemos también las zonas manglares más extensas de la República Dominicana, como decía antes, 98 kilómetros cuadrados. Aquí tenemos más de 10.000 cavernas, en el país tenemos más de 45.000 cavernas. Cuando llueve aquí el agua no se queda en el suelo, se va directamente hacia el subsuelo, por eso tenemos varios ríos subterráneos. Aquí en el Parque Nacional de los Haitises viven 300 especies de aves. En la isla entera viven 300 especies de aves, en el parque viven 110 especies de aves. En este parque viven 4 especies de tortugas, 3 en agua salada, 1 en agua dulce. Viven manatíes que están en peligro de extinción, que no se ven siempre. A veces se ven alrededor por acá los delfines, del otro lado se ven las ballenas jorobadas allá en la bahía de Samaná, desde enero hasta abril. En el Parque Nacional Los Haitises
del otro lado del parque tiene dos especies de ratas endémicas de la isla de Soledad, las cuales no se ven de este lado, sino del otro lado del Parque Nacional Los Haitises. Todo el parque es un bosque húmedo subtropical. La pluviometría promedio anual es de unos 2.300 milímetros de lluvia. Aquí llueve casi todos los días. Cuando no llueve en el día, se llueve en la noche. Okay, deal this. The National Park Los Haitises was declared as National Park in 1976 during the government of our ex-president Joaquin Balaguer, with an area of 1,600 square kilometers. The area which belongs to the province of Maná has 208 square kilometers. The name of Los Haitises is not because of our neighbor country, Haiti. It is because the small mountains you see in the middle of the water, or we call in Spanish Айтices or mogotes, in English earlocks. All the earlocks you see around here, they were on the bottom of the ocean millions of years ago. And with earthquake they grow up. When we have an earthquake they continue growing. The plants you see there on the top of the earlocks, they are special plants. They grow on the limestone and they feed them of the humidity. Dry leaves of the same plant fall down, and that's natural fertilizer for the same plants you see there. I mean, for Los Haitises we have the biggest freshwater reserve of the country, the largest mangrove forest of the country, as I told you before, 98 square kilometers. Here live and reproduce different species of fish. Here live 4 species of turtles, 3 of them in salt water, 1 of them in fresh water. Here live manatees. Around here we see sometimes dolphins. The other side there, in the Bay Samana, we see the Bay Santa Barbara Samana, we see the humpback whales from January to April. You can watch them there. I mean, on the whole island we have 300 species of birds. In the National Park, Los Haitises live 110 species of different birds. The heroes you see around here, they have different 30 to 40 meters above sea level. Inside the national parks, we have a mountain with 480 meters above sea level. In the National Park Los Haitises, at the other side, near to Sanchez, we catch the most of shrimps we eat in the country. On the top of the hillocks, you can see normally all these flowers also. I mean, when it rains, the rain doesn't stay on the floor. The water gets immediately on the ground. That's why we have a lot of 300 especies de aves. En el parque viven 110 especies de aves. En este parque viven 4 especies de tortugas, 3 en agua salada, 1 en agua dulce. Viven manatíes que están en peligro de extinción, que no se ven siempre. A veces se ven alrededor por acá los delfines, del otro lado se ven las ballenas jorobadas allá en la bahía de Samaná, desde enero hasta abril. Okay, en frente a la izquierda ya pueden ver las casas. In front of the left hand side there, you can see the pipe bells, the fishing egrets. À gauche, vous pouvez regarder les super pêche. Et là, on the links, that's it, one fish buyer. The left hand side there, you can see the pipe bells, the fishing egrets. À gauche, vous pouvez regarder les super pêche. Et là, on the links, that's it, one fish buyer. Juan, no veo de aquí. Casi un poco más allá arriba. Que no veo bien con el pecho. Da oben haben wir einige Askaya. Allá arriba tenemos algunos buitres. On the top we have vultures. En haut il y a des vautours. À gauche, dans la grotte, il y a des hirondelles. A la izquierda tenemos las golondrinas. Ahí links haben wir Spalving. To your left hand side we have swallows in the caves there.
Galindo se puede ver la línea del agua ya en las rocas calizas, lo que indica que eso estuvo más abajo, estuvo en el fondo marino y luego fue subiendo. Las aves amarillas que se ven allá a la izquierda son chichihuahua que se alimentan del arroz, vuelan desde aquí hasta las plantaciones de arroz. Yellow bells, you see there, we call chichihuahua, they eat rice, they fly from here to the rice plantations. We have nobody far from here. Les oiseaux jaunes que sont là. Ok, aquí enfrente tenemos las ruinas de un viejo puerto que se llamaba La Perla, que funcionó allá entre 1887 y 1952, desde donde se exportaban café, arroz, banano. Había un proyecto de banano aquí en el parque y había una estación de tren aquí. Se pretendía unir a Santo Domingo con la bahía de San Lorenzo y allá allá enfrente se pueden ver algunas gaviotas, pelícanos. Los pelícanos, los marrones son los adultos, los inmaduros, los bebés tienen la cabeza blanca, la cola blanca, las alas crecen hasta 7 pies de larga, se alimentan de pequeños peces. Какой-то волнорез тут. You can see pelicans, seagulls. I mean, the brown pelicans are the adult ones. The wingspan goes 7 feet long. The babies, when they have 5 feathers on the head, on the tail, and they eat small fish. Пеликаны. Here you can see the rings of the old port we have here made the Perla port between 1887 to 1952. They want to join Santo Domingo with the San Lorenzo Bay, and from here they export rice, cocoa, banana, different products of our agriculture to different countries of the world by this time. Okay, ici il y a des mouettes, il y a des pélicans. Les pélicans blancs sont les adultes. Les bébés ont la tête blanche sur la tête, front blanche sur la queue. Et les sailles poussent jusqu'à 7 pieds longs. Ils mangent des petits poissons et ne courent pas. Pour les faire la liaison de San Domingue avec la baie de San Lorenzo. C'est pour ça qu'il y avait la station de train ici. Il y avait un projet de banane ici dans le parc national. Le port était ici entre 1887 jusqu'à l'année 1952. Et d'ici, ils faisaient l'exportation de produits agricoles comme bananes, riz, café, cacao, mais aujourd'hui, nous savons seulement les fruits. Okay, here we get the ingredient from the Айтиces half. Here, the Perla half. Only situan the pelicane, situan out the living, put the brown pelicanes in the elbaxene. The babies pelicanes having bicycle of the coat, bicycle of the spans. Die Flügel wachsen bis 7 Füße lang und die fressen kleine Fische. Hier gab die Perla Hafen und die wollten Santo Domingo mit dem San Lorenzo Buch verbinden. Und hier die haben exportiert Bananen, Kaffee. Заплыли обратно в речку, правда, кажется, в другой приток.
Ракушки. ¡Camarero! Что-то мне кажется, что это еще не конец. Пещера.